Uqduq taqmar de, yawqghaq navluf nae lawq. Iqnan lafkhoer tiq yamq parya-awr nae, aqdui aqgeu gar jawr lawr khawfni-aq, Miqyaer dawq-awr ghoe-awr nae tiq ghaq tir ghaq ghaq yurgeuf kar-eu laer aernaeq mawf mir-a lawq. Iqnan gharduq ngar laer nar, aqjeq-euq gharduq, aqjeq garkawv uqdzan taq-awr nae ghaq yurgeuf le laer nar, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov yaqkale ngae, miqzaq sheuqle-euq khaqdzerzaq-anr hale-euq deuq-anr dur mae laer, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 25 nyir 1 nae 13 keuvni heugar bof-anr taq mae lawq. Arnan aryamq khoeryamq keuvle ngae, Miqyaer mirkhanq-aq heulof-aer dur taef-a. Miqyaer mirkhanq laer nar, aernaeq mawfnya haeq gar 13 lafkhoer laer taq, tsawrhaq-euq Zaqmar yaqkale-eu arnan aryamq nawmaf maqsiq duq nya-eu mirnae, yawbui bui-aer daef-awq. Aermawf-aq, uqshoe aerlof-aer, Sanqpaq Yeqsur yaqkale ngae, nyiq pov tiqpov yaqkale ngae heulof dur mae laer aertaq mae lawq. Miqzaq sheuqle-eu khaqdzerzaq-anr hale-eu gharduq, aqbur yaqguq 10 ghaq yawqha-euq cirkhmq ciqle-eu mae. Aqbur yaqguq khoerdeuq yawlaf-iq ngaq ghaq hawr-eu noeqdanr doe-eu ngaq ghaq mae. Yawlaf-iq khoer ngaq ghaq-aq, cirkhmq ciqghae-eu khawf, cir ardzaeq maqyur ghae-a. Noeqdanr doe-eu khoer ngaq ghaq-aq, cirkhmq ciqghae-awr, cir marcaf khawf ciqghae-euq mae. Miqzaq sheuqle-eu khaqdzerzaq khoerghaq yawkawr-aer maqoe-eu keuv mirnae, aqbur yaqguq khoerdeuq yuqyoer ngeur lar-awr yufkhav-euq mae. Miqzaq sheuqle-eu ghaq oekeuv-euq mae. Halar-awq laer gurdov lar ngae, saerghanr caelar-euq mae. Aqbur yaqguq khoer 10 ghaq noeqlar-awr, yawqha-euq cirkhmq yawqha lavnyae-euq mae. Yawlaf-iq deuq noeqdanr doe-eu deuq-anr aernaeq-eu, Ngamaf-anr cir uicuiv biflaf sher. Ngamaf-euq cirkhmq miv-ir shaw-iq mae. Noeqdanr doe-eu khoer ngaq ghaq aer-eu, Ngamaf gharduq maqngeur nar, maqlof-eu paq. Cir anq-eu gar ir-awr zeur ir-awq. Khoerngae, aqbur yaqguq yawlaf-iq khoerdeuq zeur-eu laer dov ir-euq mae. Aqyawfmaf irdzeur ngae, miqzaq sheuqle-eu ghaq oekeuv-euq mae. Laeqhmq dantaq-euq aqbur yaqguq khoer ngaq ghaq aqyawf naeq-aer oermr bargar bawq-iq ghae-eu gar urler-euq mae. Khoernar, larghov piqtaeq-euq mae. Khoerngae, aqbur yaqguq yawlaf-iq khoer ngaq ghaq of keuvlar-awr gur-eu, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, ngamaf-anr larghov tiqpov pannaeq laf sher. Oermr bar le-euq ghaq aerkhof naeq-eu, Ngar marjawv ni aernaeq ma. Nawmaf-anr ngar maqsiq. Aqyuif aqnyir deuq-or, haeq heu aqjeq garkawv aqjeq gharduq nga laer nar, uqshoe aer dzeur-eu ngar sanq-aer, Sanqpaq Yeqsur yaqkale-eu nyiq pov tiqpov yaqkale ngae-aq, aqbur yaqguq 10 ghaq miqzaq sheuqle-eu khaqdzerzaq-anr lof-eu hale-euq heugar dur mae laer aer-a. Heugar nyiq jeq smr jeq aqdui ha mawrlar-a lawq. Ardanq bae-eu jeq-aq, zanr Irsaqleqlav-euq arhu dzeurlaf-euq zanr-anr, oermr bargar zanr heu aqjox javlar laer uicuiv aer keuv mawfnya-aer lawq. Jarlif lafkhoer mawrlar-eu heu-aq, ardanq bae-eu jeq-aer lawq. Oermr bargar tafler-eu nae aernar, ardanq bae-eu jeq-aq, aqbur yaqguq deuq yawshuif-anr laer aermawf nga lawq. Aqdui ha beu yawshuif miqshuif hawr yawshuif aer nga, yawshuif-anr ya hale-eu nga laer mawrlar nga lawq. Aernar, nyiq jeq tiqjeq-aq, yawshuif oedov-eu taf nar, nymr tiq nymr nae oedov-awr nae ya hale-eu nar, aryamq heu dzeurlaf-eu ธรรมดา gharduq gardae heu, uqcif paw naqliq 4 laf ngeur nar, cawqbeu 9 laf laer haw aer-awq, 3 ทุ่ม laer nga lawq. 4 laf nae-euq 9 laf-anr keuvni uqcif paw aryamq maqdzeur nya nga lawq. Yawkhav de, tiqpov navnav laer maqngeur nar, 10 pov tiqpov laer maqngeur nar lawq. Aernar, smr jeq tiqjeq-aq, aqbur yaqguq deuq yawshuif-anr hale-eu deuq-aq, aqjox ya janrlar laer nar, yawqha-euq cirkhmq ciq-awr nae, cir ghae laeqhmq-awr nae, garma-anr oe gar yalof nga. Cir khoer-aq ir-eu taf nar, aqjox ghae lanr khawfni-aq, cirkhmq dof khoer lavmir nae maqbi jav nya nga, dof dof-aer yalof nga. Aqyawf maqoe khoer keuv-aer lawq. Yawshuif maqoe dov khoer keuv, aqyawf nymr naq ghaqnaq naq gar nae oe nae ba yanr janr gar, khoernymr keuvni aqyawf hale-euq mir-aer, irdov taf nar dof-awr nae maqbi mir nyani heulof ya jawr nga lawq. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqjox jav nga nar yanr-aer lawq. Maqyaer maryaer khoergawr lofluf deuq, aqbur yaqguq deuq-aer ma lof-ir-eu deuq, yawqha-euq cirkhmq khoer miq taf nar, yanr janr gar maqya urler nga-aer lawq. Dofdov-aer maqngeur nar, miq-ir nae miqdzaq cirjir maeq laer, Parma lafkhoer cirkhmq lafkhoer cir maqdanq nga laer mir mae laer ngar urler laer maqurler nya nga lawq. Aqyawfmaf zanrsanrkhof lof jav nga lawq. Ngaq jeq tiqjeq-aq, ngaq Jarlif teugar tiqpov navnav mawrlar-a lawq. Irsaqleqlav dzeurlaf ngae yanr janr teu-aq, yawhuiq janr ma laer noeq nar khawf nae 7 nan 7 mir ya janr-a laer aer-a. Aernar nyiq jeq tiqjeq-aq, heugar Jarlif lafkhoer heugar deuv mawrlar lawq. Aqbur yaqguq khoer 10 ghaq, 10 ghaq lof ler-eu khoer Sanqpaq Yeqsur nae yawjeq majeq dawq ngaeqtaq khoer aqyawfmaf 10 ghaq khoer tiqkawv lof durler-eu jeq aqjeq la laer aernaeq mawfnya. Jarlif heudeuq lafkhoer nae lawq, aqgeu jeq la laer, aqjox durler la laer, 10 ghaq heu tiqkawv lof durler jeq-aq, ardanq bae-eu jeq aqgeu jeq durler nga laer nar, yawqghaq navluf daeflav kamq ceu nae nga cawqbeu bi kur ngaq kur-euq haler-awq de, nawmaf halar-awq de laer bi kur ngaq. Khoer 10 ghaq lof kur ngaq-a lawq. Yawnyir tif lafkhoer mawr nga lawq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, durler jeq aqjeq nga laer nar haeq gar, yawqghaq navluf yawqha-euq cirkhmq dov-awr nae ir mae laer, ir-euq nga laer mawrlar nga lawq de. Aernar smr jeq tiqjeq, khoer 10 ghaq luf tiqkawv lof-aer dov ir-awr nae yawshuif-anr bae ha ir-euq nga laer mawrlar-a lawq. Aernar oeq jeq tiqjeq aqjeq mawrlar-euq nga laer nar, oerbar gar lof ir-euq mir-aer yawshuif ghaq yawawq-aer maqdov le-eu mir-aer 10 ghaq luf yawkhav yoerlar-aq laer-a, yawkhav yoerlar nae yawkhav mae laer-a, yawnyir ngaq lafkhoer-aer lawq. Heu tiqkawv lof durler nga lawq. Aernar ngaq jeq tiqjeq heugar Jarlif mawrlar aqgeu jeq durler la laer nar, 10 ghaq luf yawshuif oe mae de, aryamq keuvlar nga de, haler-awq. Yawqghaq navluf tersar yagaq-awr nae yawkhav khoer tiqkawv lof turlar mae laer-a. Aernar kof jeq tiqjeq, tersar yagaq nae turlar nar, yawqha-euq cirkhmq khoer aryamq mrcuiv saerghanr caelar nae myanrlar-euq mirnae, dofdov jav-eu myanrlar-euq mirnae, yawqghaq navluf mir-euq laer mawrlar nga. Uicuiv mir-euq laer cir maqdanq lar-euq mirnae mir-euq nga laer tur-awr nae kof jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq parma-anr cirkhmq laer nga lawq, lavnyav laer lawq, dawqtaeq-aer nga cawqbeu lavmuiq-eu lawr, lavmuiq-eu lavsav nga lawq, aqjox-aer bi nyae paq nga laer, haeq heumyav jeq aqyawfmaf durler-eu nga lawq. Heu kof jeq-aer lawq de. Aernar nymr pov-aq, yaqmiqyaq khoer yaqguq khoer 10 ghaq khoer aqgeu jeq beugar-eu nga laer uqshoe-aq durler-eu jeq kof jeq-a lawq. Aernar nymr-aq heupov jawr nga laer ngeur nar, maqdurler-eu jeq de, tiqkawv lof maqdurler-eu aqgeu jeq la laer nar, ardanq bae jeq naqba tif-aer lawq. Ngaq ghaq noeqdanr doe-awr nae, Jarlif ngaq ghaq yawlaf-iq mae laer mawrlar-a lawq. Jarlif lafkhoer yawtov aertaq nga nar, nar nyiq jeq tiqjeq maqdurler-eu aqgeu jeq la nar, noeqdanr doe-eu khoer ngaq ghaq nar, cirkhmq ciqghae ngae, parma ciqghae ngae, arnymr maqyaer yaer-aer, yawnawq yawghar maqoe nar, aqjox pyeuflar maqsiq laer cirghae, cir marcaf ciqghae le laer aer nga. Jarlif lafkhoer nar cir marcaf taef-aer maqngeur, cirdanq-anr marcaf ciqghae-a laer aer-a laeqhmq-eu tawqlawr kuir, aqyawf nuinoeq noeq-awr nae armaqyaer yaer pyeuf-a nar khawf ni maqya danq nar, yawshaef-anr nga laer coeq nga nar ngaq ghaq maqciq ghae-a laer aer-a lawq. Gar beugar nga lawq, yawmaf-eu noeqdanr doe heu yawlaf heu ngaq ghaq heugar beugar nga lawq. Aernar smr jeq tiqjeq-aq aqjox gar beugar la laer nar, yawlaf ngaq ghaq noeqdanr doe-eu deuq-anr ngaq-anr uicuiv bifnaeq laf sher. Cir aer lawq, jir-euq mirnae noeqdanr maqdoe-eu yawlaf khoer ngaq ghaq noeqdanr doe-eu deuq-anr sarler-a laer, heugar yawnyir yaef lafkhoer lof-aer aertaq lawq. Aernar oeq jeq tiqjeq maqdur ler-eu aqgeu jeq la laer nar, yawlaf-euq ngaq ghaq-euq parma cirkhmq khoer-aq, dofluf-eu khoer-aq, miv-ir luf mae laer-a, miv-ir luf-eu maqdanq mir-aer yawqha nav miv-ir luf mae. Aernar ngaq jeq tiqjeq maqdur ler-eu, yawlaf khoer ngaq ghaq heugawr nae dov-ir-awr nae, heugawr lofluf jawrgar nae cir-anq gar yeurlaq-aer-aq laer-a lawq de. Khoermirnae yawnyir cir lafkhoer lof boftaq-a lawq. Aernar kof jeq tiqjeq maqdur ler-eu, aqyawfmaf maqdur ler-eu aqgeu jeq nga laer nar, noeqdanr doe khoer ngaq ghaq, noeqdanr maqdoe khoer ngaq ghaq dov-ir dzeur nar-aq, aqyawf oerbar-eu deuq ghaq yawshuif oekeuv-euq mir-aer, noeqdanr doe khoer ngaq ghaq taef-aer yawshuif-anr yaha-awr nae ya urler-aq de laer boftaq Jarlif lafkhoer-a lawq de. Khoermirnae ngaq ghaq urler nae ngaq ghaq maqya urler-a lawq. Aernar siq jeq tiqjeq maqdur ler-eu jeq, Jarlif lafkhoer gar mawrlar-eu ngaq jeq tiqjeq, noeqdanr doe khoer ngaq ghaq nar, yaha-euq taef-aer maqngeur, oerbar gar keuvni yale keuv mae laer boftaq-a. Aernar ngaq ghaq maqya urler-a laer. Aernar yaef jeq tiqjeq-aq, noeqdanr maqdoe-eu maqngeur nar yawlaf khoer ngaq ghaq yeur nae uqkeuv lar ngae-aq, aqjeq mrlar nga nar, or sanqpaq-or sanqpaq-or laer maqngeur nar yawshawr-eu laer ngaq lawr or pannaeq laf sher laer, yaeq ya gur-aq lawq. Aernar ngaq ghaq nar-aq noeqdanr doe-eu deuq nar urler dzeur nae maqya gur-a lawq. Aernar ghoeq jeq tiqjeq, heugar Jarlif lafkhoer mawrlar-eu ghoeq jeq tiqjeq-aq, ngaq ghaq noeqdanr maqdoe-eu yawlaf khoer ngaq ghaq nar, nawmaf-anr maqsiq de, ngar maqsiq nya nya de. Aqdirmaf aernaeq nya maqsiq jer. Aerlawq, heugar ถูกปฏิเสธ taef nga lawq. Dawq heu nawmaf-anr maqsiq laer bi aer-aq aerlawq. Aernar tser jeq tiqjeq-aq aqjeq la laer nar, tser jeq tiqjeq-aq aqyawfmaf maqya urler-euq mirnae, haeq heugar lafnyir paw yajawr-euq mae laer aermawf-a. Haeq heu povjawr-aq, Aqduimaf durler-eu jeq-anr maqdurler-eu jeq heu myav jeq siqnya nae nar nymr-aq, aqjeq dzawgeuf paq nga. Dzawgeuf-eu jeq aqjeq javlar laer, haeq-eu 10 ghaq heu lafkhoer nae, arlawq, noeqdanr doe-eu ngaq ghaq hawr-eu yawlav ngaq ghaq-eu lafkhoer nae aqduimaf dzawgeuf-eu jeq, haeq heugar heumyav jeq jav nga lawq. Ardanq bae-eu jeq-aq, aqduimaf dzawgeuf par ghae-eu jeq, aqdui yawqghaq navluf Miqyaer lafkhoer Sanqpaq Yeqsur janlar-awq de, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer urlar-awq de, Sanqpaq Yeqsur hageuf lar-awq de laer, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf maqngeur nar noeqpov noeqpar-awq de laer, Jarlif lafkhoer garma larghov pantaq ma laer-a. Maqngeur nar, bi kur-euq kur ma de laer ถูกเรียก มนุษย์ทุกคนถูกเรียก taq pawnae nar beu yawqha nav kur nga, Miqyaer yawqha nav kur nga. Khoer ngaq ghaq 10 ghaq-anr kur ngeur sanq-aer aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-aq halar-awq de, Sanqpaq Yeqsur hageuf lar-awq de laer yawqghaq nav kur mae. Aernar nyiq jeq tiqjeq aqjeq dzawgeuf paq nga laer nar, tiqghaq navnav aerlawq de, ngar Miqyaer-anr-eu gar mr ma-iq, ngar beu Miqyaer siqnya ma-iq, ngar beu uqduq tanqnymr le ma-iq, ngar beu cardawq car ma-iq, ngar beu Miqyaer siqnya ma-iq, Miqyaer-euq tsawrmyanr-eu ghoer naeq-aer taeq ma-iq, haeq laer tiqghaq navnav haeq lof-aer mae laer aer-a. Jarlif lafkhoer Maqtae sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 21 hawr 22 lafkhoer-aq, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer, ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer khar kur tsawrhaq Miqyaer mirkhanq ya urlar maqngeur-a laer-a. Haeq heugar Jarlif lafkhoer par gui ghae nar khawf ni, ngar nawq-eu tsawrmyanr-eu ghoer naeq-aer taedov maqnga lor Sanqpaq-or laer. Aerkhawf arsaq saq ngaq jov-aer-aq, ngar nawmaf-anr maqsiq jer. Yaqguq khoer ngaq ghaq, yawlaf khoer ngaq ghaq ciryeur nae ghoflar ngae tiqjawr-aq, tiqkawv lof yaf, tiqkawv lof lofluf jawr nae cir maqanr nga laer of yawr nae, yawqgar yaw ir-awr nae, anq gar ir-awr nae ghoflar ngae tiqjawr-aq, larghov khof ler ngae jawr-aq, Sanqpaq-or laer ngaq lawr par nae aqsher laer ngar ciryeur-eu taef ler laer khawf ni, ngar nawmaf-anr maqsiq jer. Aermawf-eu dawq-aq, iqnan aqduimaf Miqyaer gar mr, Miqyaer jan ma laer aer lawr khawf ni maqsiq. Aerlawq tiqghaq navnav aqkar arsaq saq ngae tiqnan, Maqtae sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 21 hawr 22 lafkhoer aertaq ngeur saq-aer, nawmaf-anr maqsiq de laer tiqghaq nav aer mae laer Jarlif lafkhoer boftaq heulof dovlar mae jeq garkawv heukawv bi dzawgeuf gharduq aerlawq, heu dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq nga lawq. Aernar smr jeq tiqjeq-aq, dzawgeuf-eu jeq aqjeq mawrlar la laer nar, iqnan daef-eu saflar, Miqyaer jan-eu saflar paw, khoer ngaq ghaq-euq yawlaf khoer ngaq ghaq-euq cir mi ir mae, mi ir luf mae laer-a. Uicuiv uicuiv-aer mi luf mae, arbae bae nga yawnyaef mae, yawbyaq mae aerlawq. Aerkhawf ni arsaq saq ngae, aryamq yawkawr maqoe mirnae, aryamq myanrlar mirnae cirjir lar-euq mae laer-a. Iqnan aermawf-eu dzawgeuf jeq-aq, iqnan ghawqmya ghaq aqdui-euq saflar heu shirler-eu ngeur sanq-aer, maqdaef-eu ngeur sanq-aer, shirmi shirmi laer nga kardawq beu, heulof pyeufluf mae laer, iqnan Kalizaq deuq, Miqyaer jan-eu deuq, ghaq maqanr ngeur sanq-aer, maqdaef nya ngeur sanq-aer, par maq cir maqdanq nar beu mi ir mae lawr lawq. Iqnan aqduimaf-euq saflar khawf ni heulof pyeuf nya mae de nyir deuq-or aerlawq, mi ir mi ir luf nga laer aermawf nga lawr mi ir-eu. Aernar oeq jeq tiqjeq dzawgeuf tiqjeq-aq, yawshuif maqoe-eu mir-aer, aryamq-anr aqmyan myan naqli ghoe laf tar maqjeq-a, aqmyan naqli siq laf tar maqjeq-a, aqmyan myan beu yawkawr oe mae-iq, maqoe nga-iq, khoerdaq nar 10 ghaq luf yufkhar laer-a. Pyeuf nya mae laf nyir deuq, iqnan Sanqpaq Yeqsur khawf yawkawr maqoe mir-aer, Kalizaq geuflar khawf myanrlar mir-aer maqsiq-or maqdan ngar laer, tiqnav tiqjeq ma nuima maqanr ni yufkhar taq-eu ngeur sanq-aer guiqlanq saflar bawjir ghae heulof pyeuf nya taef-a laer, Jarlif lafkhoer aqduimaf heulof maeqnaeq nga de. Aernar ngaq jeq tiqjeq, 10 ghaq khoer tur-awr nae, oe mae de, hale-awq de laer ngae tur-awr nae, yawqha par maq lavnyaef-aer ghae jeq lavnyaef lavbya jeq. Iqnan aqdui-anr dur paq, ngar Miqyaer-anr Sanqpaq Yeqsur gar mr ma laer, yawqha yawqha lavmuiq-eu, yawqha yawqha lavsav-eu, หลายคน aerlawq กำลังตกแต่งชีวิต laer nga taq bawjir beu. Ghawqmya ghaq, ghaq maqanr nya ghoer laer ghaq laejae paw muiqlar paw, binyaef lar gharduq laejae luf mae laer noeqluf ma aerlawq. Aernar kov jeq tiqjeq, yawlaf khoer ngaq ghaq cir maqdanq nga laer ir-awr nae yeur-eu ngeur sanq-aer, ghawqmya ghaq jeq gaq jeq kar mr-awr maqsawr cav, jeq maqsawr cav jawr pyeuf-awq ngir laer byaerdzae nae can nya aerlawq. Aernar siq jeq tiqjeq, ghawqmya ghaq pov ghawqmya pov aerlawq. Sanqpaq Yeqsur oe mae, Sanqpaq Yeqsur oe mae de, Sanqpaq Yeqsur uqduq nymr lar-awq de, Sanqpaq Yeqsur gar mr lar-awq de, haeq laer kur ngae, maqdan jer, maqdan nya siq, arcuiv maqdan lar nya siq, ngaq-euq cirjir ngaq laer, cir maqdan nga laer yeur-eu ngeur sanq-aer byaerdzae-aer nae, haeq lof-aer mawf nga heu Jarlif lafkhoer lafkhoer lawr. Sanqpaq Yeqsur gar tafler nae, maqdan lar nya siq laer, maqdan nya laer, khoerjeq ya mr-a laer, cir maqdan nga laer cir khoer ngaq ghaq cir yeur ngeur sanq-aer Sanqpaq Yeqsur oe ngae, yawshuif oe ngae, khoer ngaq ghaq noeqdanr doe nae cir danq-eu deuq taef ya le-aq de nyir deuq aerlawq. Aernar, iqnan maqdan nya laer yawqjeq mr pov jawrkaq-anr nymr maqya ir-aer Sanqpaq Yeqsur ya Kali ngae, khoerlof pyeuflar nmr de laer aermawf-eu dawq pyeuf ma lawq. Yaeq jeq tiqjeq-aq, ghawqmya ghaq Sanqpaq Yeqsur lafkhoer ya urler taef-a. Kalizaq deuq khawf aer ma, Miqyaer jan-eu gar mr deuq khawf ni, aerkhawf ghawqmya ghaq khawf ni, arsaq saq ngae, ngaq ghaq taef-aer anr ler ngeur sanq-aer maqya urler ni gardov taef-a laer jan ma lawq. Aernar ghoeq jeq tiqjeq, iqnan Sanqpaq Yeqsur zafkale-eu aqduimaf maqsiq nya lawq. Teumirnae yawnyir 13 lafkhoer yawbeur beur daef-awq laer, yawbeur beur jawr-awq laer, noeqdanr maqdoe khoer ngaq ghaq ngeur sanq-aer aqduimaf maqlaeq ni taq jawr de laer heulof-aer mawrlar nga lawq. 10 jeq tiqjeq-aq, dzawgeuf par ghae-eu 10 jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, ardanq bae ngae laejae-awr nae 10 ghaq lof tiqkawv lof-aer ir-euq mae lawq. Aerkhawf ni-aq, yawshuif oe ngae turlar nae yawqha-euq par maqlav lavnyae-euq khawf ni, mi ir-eu mir-aer, par maq maqdov nar maqle-anr nya ngeur sanq-aer, aqduimaf mawrdo heu yale maqngeur-a lawq. Saflar paw-euq miqdzaq maqdov, saflar paw-euq ghaq maqkhav, saflar paw-eu yir daef yir-aer maqdaef nar maqya urler-a laer aernaeq mawfnya. Nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-euq mirkhanq lafkhoer, Miqyaer mirkhanq lafkhoer heulof dur mae laer, Miqyaer mirkhanq urler-aq, Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae nawqha-eu haqler-eu tsawrhaq 10 ghaq dur mae de laer. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale ngae aqduimaf le nya paq-aer noeqdanr dov khoer ngaq ghaq ngeur sanq-aer laeqhmq dan-awr nae yawqnan nawq yawbeur beur daef laer aer-mirnae yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer kurcawq-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yur yur-aer maqsiq lawr. Aqgeu nga nan iqnan maqsiq ni shawq maqsiq, navzaq navnuiv maqsiq maqaer nya lawq. Sanqpaq Yeqsur zafkale-aq teumirnae aerkhawf ni, noeqdanr dov khoer ngaq ghaq nar aqyawf ir-eu lawr khawf ni-aq, aqjeq pyeuflar lawr khawf ni-aq, maqoe lawr khawf ni-aq, aqyawf laeqhmq nae ir-euq mir-aer, aqgeu jeq armyan aryamq-anr geuf ngae nan oe-euq khawf ni aqyawf aqcir saer-anr aryamq jav mae. Laeqhmq dan taq-euq tsawrhaq yawqghaq navluf, Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae nan, Sanqpaq Yeqsur nae yale taef-a. Maqlaeqhmq dan taq-euq tsawrhaq deuq nar-aq, Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae nan, maqlaeqhmq dan taq mirnae maqya le-a. Aryamq aryamq lafkhoer, aermirnae heumyav-eu lafkhoer aqduimaf iqnan, aryamq heu yamq lafkhoer tiq ghaq tiq ghaq ghaq yurgeuf-awr nae, Miqyaer-euq gar maqbyaer ni Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae nan tiqkawv lof yale ni gharduq lof ghaq bimawf mir-a laer guiqlanq ma de. Nyir deuq yawqghaq navluf guiqlanq ma lawq.